Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkamu ja nga myit ga law. Ya ten kaw na 2023 ning, November 12 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Taw Shi Atu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, mungmyi sinli ginra gasat gala shiga, Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba gap ai majaw, mare masha masum asak si sum ai shiga hte, Myen hpyen gumshem dap kawn mung shawa nga mare kata de, sanat laknak kaba hte nbungli bawm hkrup mara gap ai majaw, mung shawa asak si sum ai lam grau law wa ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap, masat 6 dap ba, masat 9 dap dung, Pawng Hpawm hpyen hpung ni, November 12 ya shani, hkying 10 minit 50 aten, dak nai kaw nga ai Hkalaya 123 kata na, Myen hpyen gumshem dap hpe sa htim gasat ai lam na chye lu ai. Lai wa sai October 19 ya shani, KIA masat 6 dap ba, masat 36 dap dung, Pawng Hpawm hpyen hpung ni, Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 567 nga ai Yingla bum October 30 ya shani, KIA masat 4 dap ba, masat 8 Pawng Hpawm hpyen hpung ni, Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 324 hte, Hkalaya 130 Pawng Hpawm nga ai, Mungmaw ginwang daw Nam Hai dap, November 1 ya shani, KIA masat 4 dap ba, masat 8 hpyen hpung ni, Hkalaya 256 Seji dap, November 1 3 ya shani, KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap dung hpyen hpung ni, Linshang Kaw bum hpe sa htim gasat kau ai lam chye lu ai. Mungmyi sinli ginra kaw Myen hpyen gumshem dap up hkang shara nkau tat sum kau ai majaw, gasat gala nbungli jet fighter hte shani shagu ngu na sa gap gasat ai lam shi sawk kalang tang madun da ai. Mungkawng kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 105 ni kawn, November 11 ya shani Sa Maw mare de laknak kaba gap gasat ai majaw, mare masha marai masum asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Asak si sum mat ai ni gaw Sa Maw mare masha Salang Gareng Naw asak 70 ning hte mare masha marai lahkawng re hpe chye lu ai. Mungkawng Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 105 hpe KIA hte KPDF Pawng Hpawm ni sa gasat ai kawn hpang nhtawm, Myen hpyen gumshem dap gaw makau grup yin de hkrup mara, laknak kaba gap bang ai majaw, mung shawa hkra hkala si sum ai lam re hpe chye lu ai. Sa Maw kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 383, 384 makau grup yin hta mung, bawm kapaw gasat hkrum ai lam nga ai majaw, ginra masha nkau gaw tinang shimlum dum ai shara ni de htawt sit koi yen nga ai lam mung na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn mung shawa nga mare kata de, sanat kaji kaba hte nbungli bawm hkrup mara gap sharu bun ai majaw, mungmyi sinli ginra nga mung shawa ni si sum lam grau law wa re hpe chye lu ai. Lai wa sai October 27 ya shani kaw mung, Kachin Sub-State mungmyi sinli ginra Mungji buga, Wunzup Jayang mare kaw mung, mung shawa marai manga nbungli bawm hkra hkala ai lam na chye lu ai. November 1 2 ya shani hta mung nbungli bawm numdaw kru lang wa jahkrat bun ai majaw, mung shawa dum nta sanit hten za hkrum nna, Mungji ginra Kawng Hkam mare kaw mung, nawku jawng hten za mat ai sha n-ga, mung shawa langai mung asak si sum mat nna, Manbying mare kaw na mung shawa langai asak si sum mat ai hte, Manjan mare kaw na marai mali hkala hkrum ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni hku na mung shawa nga ai mare kata de kam mara dingsa gasat ai sha n-ga, mare kata kaw wa rawng nga let mung shawa ni hpe ninggang shatai let nga ai majaw, mung shawa ni a matu asak shim lam n nga, hkrit tsang nga taw ra ai lam mare masha ni shana wa ai re. Gasat gala majan ni a majaw, asak si sum sai mung shawa ni hte hkala hkrum ai mung shawa ni mung law law nga sai rai nna, hpyen koi yen hkawm nga ai mung shawa ni mung mun lam nga sai re hpe na chye lu ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkamu ja nga myit ga law.